Республикӑра хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрленес ӗҫсем вӗҫленнипе пӗрех. Кун пирки паян Чӑваш Енри строительствӑпа коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Максим Иванов ӑшӑпа тивӗҫтерекен компани ӗҫченӗсемпе тӗл пулсан каларӗ. Ҫунашкана ҫулла юсамалла тенӗ пекех ҫуртсемпе хваттерсене ӑшӑпа тивӗҫтерес ӗҫсене те вӑхӑтра пурнӑҫламалла. Чӑваш Енӗн пысӑк пайне шӑпах Т плюс компание кӗрекен предприятисем ӑшӑпа тивӗҫтереҫҫӗ. Хӑш-пӗр вырӑнсенче паян та пӑрӑхсене улӑштараҫҫӗ-ха, юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ҫак кунсенче ӗҫсем промышленноҫ предприятийӗсене ӑшӑпа тивӗҫтерекен вырӑнсенче иртеҫҫӗ. Вӗсенчи пӑрӑхсен 70 процентне яхӑн кивелнӗ ӗнтӗ. Йӑлтах улӑштарма 6 миллиард тенкӗ кирлӗ тесе палӑртрӗ Чӑваш Енри строительство министрӗн ҫумӗ Максим Иванов. Ҫак лару-тӑрӑва парӑмҫӑсем те йывӑрлатаҫҫӗ. Ситуацию по должникам. Ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗшӗн парӑма кӗнисене куҫран вӗҫертместпӗр. Иртнӗ ҫулхи кӑтартусене пӑхсан ҫынсем ҫак ҫӑмӑллӑхшӑн пӗтӗмӗшле укҫан тӑкӑрланӑ процентне тӳленӗ. Организацисене вара 86% ҫеҫ ҫитнӗ. Энергетика тытӑмне пурӗ те 82% ҫеҫ. Газшӑн та парӑм виҫи ӳснӗ. Парӑмҫӑсене пӑхмасӑрах ӑшӑпа кашни ҫурта тивӗҫтереҫҫӗ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, кӑмакасене юпа уйӑхӗнче хутма пуҫлӗҫ. Яланхилле ӑшӑ чи малтан больницӑсене, шкулсене, ача сачӗсене ҫитӗ. Унтан пурӑнмалли ҫуртсемпе халӑх ҫӳрекен организацисене. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑр кал-кал пытӑр тесе ятарлӑ техника хатӗрленӗ. Хутса ҫунтармалли хатӗрсем тата саппас кӑмакасем те пур. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев.